Syalom ras mejuah-juah man Moria GBKP kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi guna sipersiapken dirita menyongsong pelaksanaan PA Moria GBKP i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Moria, salam sejahtera i bas Dibata nari, si erbanca dame e datken kita, katawari paksa ras uga pe kecibal kegeluhenta, enda kerina perkuah ate Tuhan nemani kita. E maka semangat si ibereken Dibata man banta kerina, dan waktu yang begitu berharga guna banci sialoken ras sipakeken, ula sisia-siaken, gelah ikut kita melaksanaken PA Moria, tambah semangat ras gegehta i bas Dibata nari, si jadi ulu gegeh guna banci sipakeken i bas kegeluhenta. Sope ipeseh kami renungen enda, gegehta i bas Dibata nari, e maka ersada kita i bas pertotonta. Keleng atendu Tuhan jadi ulu gegeh man kami. Paksana me enda kami ersikap lako banci merenungken firmanNdu, ngerana Kam erpalasken Kesah Si Badia si nemani kami, i bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Moria kerina, sibuka Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, erpalasken kitab Hakim-Hakim pasal 4 ayat 17 seh ku bas ayat 24. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kiam Sisera ku kemah Jael, ndehara Heber bangsa Keni e, erkiteken Raja Jabin i Hasor nari nterem ras keluarga Heber. Ialo-alo Jael Sisera ndarat janah nina man Sisera, "Mari tuan, mari ku kemahku, ola mbiar." E maka bengket Sisera, ibuniken Jael ia i balik kire-kire. Nina Sisera man diberu e, "Enta ntisik lau, muas kal aku." Italangi diberu e kantong kulit ingan susu, iberekenna man Sisera. E maka ibunikenna ka ia mulihi. Kenca bage ikatakenna man diberu e nina, "Tedis kam i lebe pintun kemah, janah adi lit kalak reh nungkun kam ntah lit sekalak i jenda, la lit nindu." Erkiteken latih kal akap Sisera, minter ntabeh pertunduhna. E maka ibuat Jael mantel ras pantuk-pantuk kemah, ideherina Sisera manjar-anjar, kenca bage ibunuhna alu mekpek pantuk-pantuk ndai alu martel arah pipi Sisera pultak ku taneh. Sanga Barak reh ndarami Sisera, ndarat Jael ngalo-ngalo janah nina man Barak, "Mari ku jenda, enda kutuduhken man bandu jelma si idaramindu." E maka bengket Barak ras Jael, idahna Sisera ampar i babo taneh, enggo mate, pultak takalna ibahan pantuk-pantuk kemah e. I bas wari e ibereken Dibata kemenangen man bangsa Israel ngelawan Jabin, raja bangsa Kanaan e. Reh dekahna reh tambahna gegeh kalak Israel naluken Jabin, raja kalak Kanaan, seh maka kernep ibahanna. Enda me kata Dibata si iogeken kami man banta kerina, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Salam keleng ate, salam tangguh Moria GBKP i ja pe kita ringan. I bas kita menyongsong pelaksanaan PA Morianta minggu enda, tema si ipeseh man banta e me kap Moria si Visioner. I bas kita memasuki daripada firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, tentu sada hal si iarapken si menjadi perenungen man banta secara pribadi e me kapen, apa yang kulakukan yang terbaik bagi keluargaku? Kai nge enda si kulakoken untuk masa depan jabu e, gelah kerina metunggung ras mehuli perdalinenna? Perukuren sekalak nande tentu selalu berpikir bagaimana yang terbaik gelah terjadi e i bas keluarganta secara khusus. E makana kita selaku nande banyak hal yang kita lakukan gelah banci fokus tujuan masa depan keluarga semakin baik adanya. Perjuangan sekalak nande teridah, tergejap, ernanam man isi jabu. Bagem kepeken Moria pentingna kita man anak jabuta. Bagem kepeken perjuangenta selaku nande man jabuta kerinana. Tanpa neko-neko, tapi fokus kita kepada tujuan membawa keluarga kita, gelah kerina keluarga e semakin ngejapken keleng ate si lit i bas sekalak nande si ngkelengi jabuna alu payo erpalasken keleng ate Dibata. E maka masuk kita ku bas perikopta enda, Gelahna Moria si visioner menjadi tema kita di PA Moria, tentu dasar kita untuk sampai kepada tema adalah kembali kepada teks Alkitab si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Sada hal lebe si idah, bangsa Israel yang paling kita ingat dari perjalanan bangsa ini adalah bangsa enda sering jatuh bangun i bas ngelakoken sura-sura Dibata. Bangsa enda bertobat, kembali lagi, bertobat, bage terus si terjadi. Tapi keleng ate Dibata nandangi bangsa enda, teridah seh maka iarak-arak Tuhan. Perdalanen i bas ndarat i bas taneh Mesir nari menuju kepada tanah perjanjian, memiliki cerita yang berliku-liku. Bangsa enda terkadang setia, terkadang menolak, bahkan keluar dari jalur arahan Tuhan i bas kegeluhenna. Tapi i bas si kerinana Tuhan sangat peduli untuk menolong umat-Nya. Dibata erkeleng ate lako banci membebaskan setiap manusia yang hidup dalam dosa agar mereka bertobat dan hidup dalam kehidupan yang baru. Inisiatif Dibata enda me teridah arah japa pe tetap bekerja. Si menjadi perikopta enda, si idah i jenda kekelengen kami, uga sekalak Jael si berperan aktif lako banci menolong kemenangan untuk memberikan kekuatan kepada bangsa Israel. Seh makana ketika Sisera kiam ku kemahna, enda salah sada perangkap si idatken Jael lako banci ngendesken Sisera ku bas kegeluhen kalak Israel. Adi sinen lebe fungsi sekalak Debora, e me kap sekalak diberu, si kin enda memiliki tanggung jawab, keberanian, karakter yang baik, pang enda teridah i bas Debora. Jadi sope denga enda silanjutken ngogesa, Debora sekalak nabi, sekalak hakim, si kin enda sekalak pemimpin nandangi bangsa Israel. Adi sinen keduduken Debora enda, amin pe ia hakim, tapi dia tetap menjadi seorang ndehara i tengah-tengah jabuna. Jadi i bas si e, kai makana iperluken kal kehadiren Debora tentuna guna ngerunggui perbahanen si la adil nandangi kegeluhen kalak Israel. I bas masa Debora melala hakim, tapi hakim e la ngasup ngerunggui persoalen kegeluhen kalak Israel. E maka salah sada si kin enda menindas bangsa enda, termasuk i bas raja Kanaan ras kerina pengikutna, seh maka bangsa enda sering sekali mendapatkan ketidakadilan. Bangsa Israel reh ndahi Debora, i bas ia nuri-nuri kerna kecibal kegeluhenna, Debora berani dan mampu mendengar dan bertindak untuk menyelamatkan bangsanya. Kai si ilakoken Debora? Salah sada ipake i jenda e me kapen, uga ia ndilo Barak lako banci mengatur strategis untuk banci mbabai bangsa enda berperang melawan raja Kanaan. Tapi Barak memiliki nyali yang tidak sekuat sama dengan Debora. Tapi Debora selaku kalak si berintegritas, kalak si bertanggung jawab, kalak si pang, dia berani menguatkan Barak, gelahna Barak pe enda la mbiar, tapi tetap ukurna erkiteken Debora ngataken, "Dibata mereken kemenangen man bandu." Jadi arah kata enda me teridah sekalak Debora, sekalak nabiah, sekalak hakim. Tentu ia la sombong mempergunakan karunia yang Tuhan berikan dalam dirinya. Amin pe melala enda jabaten si imilikina, tapi dia sebagai seorang perempuan yang rendah hati, suka menolong ras tetap mengemban teguh nilai-nilai si mehuli si enggo ibereken Dibata bas dirina. Kemenangen enda me lit i bas pihakna, ras pe si menjadi perenungenta enda. Ketika enda Sisera kiam ku Jael, i jenda me terperangkap ia lako banci iendesken man kalak Israel. Jadi arah perikopta enda teridah memang bahwa cara Tuhan untuk memberikan kemenangan kepada bangsanya dengan cara Tuhan sendiri. Labo terlebei kepeken kuasa Tuhan lako banci ngaturken si mehuli i bas kerina kegeluhen. I bas PA Moria enda, salah sada yang boleh kita pelajari dari perikop kita adalah bagaimana pengalaman Debora. Debora enda, i bas kai pe si ilakokenna, tentu la ia enda kerasak-kerusuk, la takut, la ragu, la aru atena. Tapi dia memikirkan jauh ke depan apa yang harus dilakukan oleh Barak. Apa yang harus dicapai dari kemenangan dari penyertaan Tuhan, enda me si ilakoken Debora. Visinya melihat masa depan itu jelas dan penuh persiapan dan perjuangan untuk melakukannya. E maka masuk kita ku bas perikop si menjadi renungen i bas PA Morianta, Moria si visioner. Kalau kita berbicara tentang visioner, enda tentuna salah sada si harus ilakoken e maka kita harus berpikir, berperspektif, fokus kepada masa depan. I bas kita fokus untuk meraih masa depan e, tentu enda kita bukan hanya berhenti dalam berpikir, tapi kita atur strategis, penuh perencanaan, penuh perjuangan, dan dikerjakan untuk meraih masa depan. Jadi enda me teridah uga Debora ngaturken bangsa Israel, dia menjadi wanita yang tangguh, berintegritas, dan bertanggung jawab, menjadi modal untuk meraih masa depan si mereken kemenangan man bangsa enda. Tentu selaku Moria GBKP si visioner harus memiliki nilai-nilai kekuatan. Adi ateta mencapai sada tujun i bas jabuta, kita harus menjadi Moria yang tangguh, kuat, pantang menyerah. Tentu i bas si teridah bas usahanta, ras kita bertanggung jawab uga maka kai ateta si iraih bas keluarga e, harus kita bertanggung jawab, setia mengawal, mendampingi, dan hidup memperjuangkan apa yang kita mau dalam perjalanan keluarga kita. Jadi Moria si visioner bukan Moria yang tidak mau tahu. Bukan Moria yang berpangku tangan. Bukan Moria yang nerimo apa yang terjadi dalam dirinya. Tapi jadi Moria yang tangguh dan hebat, fokus kepada masa depan yang terbaik untuk keluargana. Labo ia memikirken untuk kepentingan dirina saja, menyenangkan dirinya. Tapi yang paling utama adalah uga maka bas jabu e teridah sada kemenangen peraten Tuhan si jadi, bage perjuangenta Moria. E maka arah bahan PA Morianta enda, iajuk kita kerina Moria GBKP. Mari, sebentar lagi kita akan tinggalkan tahun 2024. Mau kita bawa ke mana bersama Tuhan keluarga kita? Mau kita jadikan bagaimana yang harus kita capai untuk yang lebih baik lagi? Semua itu dalam penyertaan Tuhan. Berjuanglah Moria, tetap andalkan Tuhan. Tetaplah tangguh kam mengandalkan kuasa Dibata si nemani kam. Aturken kerina perdalanen jabu, rikutken uga Dibata si nemani ras si engkawali kita kerina. Bagem kata Dibata si ipeseh kami, si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Janah i bas kita ngikuti PA Morianta sebagai ganti diskusi e me kap erbahan visi pribadi. Enda kari banci sioge, banci sipersiapken, sisuratken, enda kerina dengan penuh persiapan dan konsentrasi kita. Ula asal-asalen, sebab adi silakoken e i bas jabuta kerina, semakin terarah, terevaluasi perdalinen jabu e. Adi la kita si ngaturkensa, si mbabaisa, ise nari kapndu si pesikap jabuta kerina? Selain kita, ada Tuhan selalu yang menolong kita. Salam semangat Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu jadi kekuatan kami, Tuhan. Bujur Bapa, pengasup kerina Moria GBKP, gelah ngasup kami ngelakoken kai si sura-surakenndu man kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.